Ala parsidohot do hamu di punguanta Si Raja na Barat, boru, bere, ibebere sektor Batu Aji, nang hita Subarelang, nang songon i apala ala ni tulangmuna manangkas na adong di Batam on. Alani gokhon dohot joujoumuna. Dison ma punguanta Si Raja na Barat, boru, bere, ibebere na adong di Subarelang, nang hita khusus di sektor Batu Aji. Alani dison naeng hupasahat hami ma sesuai ADRT ni punguanta. Bona pamulion boru, boru, bere, ibebere. Ulos do dipasahat punguanta tu pahompunami. Alani las ma rohamuna, boru, bere, ibebere Subarelang, nang hita sektor Batu Aji. Mauliate ma di Tuhanta, Tuhanta ma na mamasumasu hamu. Buat pengantin, kalau dari Opak Pisoran ini, bapatuam ya, ini marga Hutabarat. Tapi puji Tuhan, dari tanah Melayu ke tanah Betawi. Ini jago pahompu saya ini ya. Sinurat ini. Ngambil boru Batak kelahiran tanah Betawi. Pesan dari Ompung Hutabarat. Ingat gereja, di mana kalian diberkati, lakukan itu. Buat pahompu kami Sinurat, junjung margamu ya, Silahi Sihabungan. Walaupun nanti di tanah Betawi tinggalnya, ikuti. Ya, ikuti. Hulahulamu Simorangkir. Ompungmu boru Hutabarat kan, ompung boru di sini dulu meninggal kan, di Batam. Dibawa ke Pahae. Ompung ada di situ. Kejadiannya 4-5 tahun yang lewat kan. Ya, puji Tuhan. Bona Sinurat Silahi Sihabungan sama hulahula Simorangkir. Dan di mana kamu tinggal? Ada STM tadi dari, puji Tuhan, dari Jakarta Timur datang ke tanah Melayu, Pulau Batam ini. Ikuti itu, itu wajib hukumnya. Gereja, marga, tempat tinggal kita, STM, ya. Yang tiga itu wajib hukumnya. Untuk memenuhi itu, pinta sama Tuhan Yesus supaya keluarga kalian diberkati. Itu pesan ompung ya. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di ulaon las ni roha. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di hamuna keluarga ni amangborunami, marga Sinurat Silahi Sihabungan. Ai di dia amangborunami hasuhuton? Santabi jo amangboru, amangborunami hasuhuton di dia do? Na adong satongkin na penting, Tulang. Digokhon do joujoumuna. I ma na marhasohotan pahompunami tu tulangmuna, bona tulangmuna marga Sitinjak. Rade do hami amangboru, digokhon do joujoumuna. I ma di ulaon unjuk ni pahompunami di partingkian on. Diparoa hami mulai sian na sogot sahat tu partingkian on, sada do rohamuna. Anggiat ma tutu tangiangnami tu Amanta Debata, asa anggiat dos tahimuna, dos rohamuna di na marhahamaranggi, tarlumobi hamuna marga Sinurat Silahi Sihabungan. Ni horong ni saluhut hulahulamuna. Dohononnami ma tutu di hamuna keluarga ni amangborunami, asa andor hadumpang ma inna tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Nang naung saur matua ma hamu amangboru, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Arimu ma gabe, ala na do hamu marsipaolooloan. Di saluhutna di hamuna amangborunami. Dolok ni Aek Puli ma inna tu dolok ni Sitapongan. Marhite ulaon sadari on, sai tubu ma antong di hamuna muli, tung tambana ma nang pansamotan. Laenami. Jadi ro do hami dison marhite ulaon ni berenami di bagasan sadari on. Jadi mandok mauliate ma hita tu Amanta Pardenggan Basa, ala dilehon do di hita ari na denggan sadari on. Jadi i do tutu di berenami. Selamat berbahagia ma ate. Jadi, semoga pasangan yang berbahagia. Tama situtu ma hita pasahathon hamauliate ni rohanta tu adopan ni Debata, na mangalehon tingki na denggan di hita, boi hita marlas ni roha di bagasan tingki on. Di hamuna amangborunami, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison amangboru, ro do hami, punguan sian Toga Purba, sektor Batu Aji. Laos sekaligus ma dohot punguan Purba se-Kota Batam. Mansai las rohanami. Mansai las rohanami di joujoumuna, ala hupangkilalahon hami do las ni rohamuna manjou hami. Alani i martangiang ma hami antong tu adopan ni Debata tu angka ari na naeng ro. Lam mangerbang ma di tongatonga ni keluargamuna angka ragam ni silas ni roha. Di hamuna amangborunami. Anggaran dasar adong dua annon na naeng sipasahatonnami. Nangkin tung godang do hita punguan Kapling Baru na mandohoti ulaon, alai nunga manumpahi nasida. Jadi hami mandohoti patorophon uduran ni tulang ma. Jadi na parjolo sipasahaton ni punguan Purba se-Kapling Baru sekitarna, laos songon i ma nang anggaran dasar sian pusat. Otik so sadia annon na pinatupa ni punguanta, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jolo hupasahat ma jo anggaran dasar ni punguanta. Amangborunami, asa andor halungka ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma hamu saluhutna amangborunami, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Laos songon i ma nang tu pahompunami. Kami datang untuk memberikan ulos sebagai wujud dan wadah permintaan kepada Tuhan. Ulos ini mengantarkan doa kami kepada Tuhan supaya ke depannya kamu itu, pahompu kami, sahat tu trilogi keemasan ni halak hita Batak. Asa tu angka ari na naeng ro dipasahat Tuhanta i di tongatonga ni parkeluargaonmuna. Songon i ma sipasahatonnami, hupasahat hami ma tu tulang. Ma hita pasahat tu Tuhanta Debata Jahowa. Jadi bere, au ndang olo au ganjang halihali. Bagibagi do au lomo rohangku. Asa singkat alai padat. Jadi parjolo hami pasahat ma tu bere selamat berbahagia dan menempuh hidup baru. Sai diramoti Tuhan ma ho bere, sahat tu saur matua, tung songon i dilehon ma pasupasu angka na uli na denggan di tongatonga ni keluargamuna. Sai tu lae niba diramoti Tuhan ma i pardalanan, melalui udara maupun air, sahat tu bona pasogit, hipashipas. Songon i hami di lae ditinggalhon hamuna tong hipas. Tu laenami dohot ibotonami, mauliate ma hita hami pasahat, sai diramoti Tuhan ma lae dohot ito, sahat tu saur matua marnini marnono. Mauliate. Ompungmu mangkatai dohot tulangmu. Au tulangmu, au ompungmu mewakili. Da. Debata mangkatai tu hita jolma hanya lewat perumpamaan. Na hudok tu ho disi, ndang pola ganjang. Welcome to problem. Begitu dipasupasu Debata ho, siap ma ho menghadapi permasalahan-permasalahan ke depan dan siap mengatasi. Nga? I do na dilean ni Debata tu hita jolma. Selamat menjalani masalah. Tidak ada rumah tangga yang tamat, semua belajar. Ya, itu artinya. Hata perumpamaan sada nai didok Debata. Molo didok Debata kan, nang so hudok, nga iboto ho be aha na rohangki, inna Debata do tong. Sarupa do tong tu parmusik i, manggagat di balian. Molo so adong roha, godang do sidalian. Unang ho marsidalian torus, molo adong undangan gokhon sian hulahulam Simorangkir manang na panggabean. Da? Holan i do na boi hudokkon. Welcome to problem. Siap mengatasi? Ya. I ma sian hamu, ompungmu dohot tulangmu. Mauliate di Debata. Welcome to problem. Mauliate ma di hamuna tulang nami Raja i Purba, bona tulang nami Raja i Sitinjak. Tulang mangihut nami Raja i Hutabarat, hulahula na marhahamaranggi, Raja i Nainggolan, Purba, Silitonga, Sitanggang, dohot Situmorang. Raja nami Raja Bolon, mardapotdapot dohonon nami mauliate tu hamuna. Mardapotdapot pasupasumuna raja nami, manogot nunga dipasahat hamuna boras siriburibur, boras sipir ni tondi tangiang ni raja i, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondi nami lujuluju angka pansalongan di hami pargellengonmuna. Nuaeng pe raja nami, naeng pasahatonmuna ulos herbang, laho dalanmuna mamasumasu hami saluhutna, tarlumobi ma di pahompu nang beremuna di bagasan tingki on. Raja nami, mauliate godang hupasahat hami tu hamuna, songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami, tingko ma inggiringgir bulung ni ratarata. Hata pasu hata gabe naung pinasahatmuna raja nami, Amanta Debata ma na pasahathon i. Raja nami Raja Bolon di bagasan tingki on, di sude uli basa denggan basamuna di bagasan tingki on, ro ma hami tutu laho mandokkon mauliate tu hamuna raja nami. Molo tung tangan na surduk pe raja nami, laho pasangaphon hamuna tulang nami, hulahula na marhahamaranggi, mardohot hulahula na tulang, bona tulang dohot tulang mangihut nami, raja nami, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, ndang sundat pulung ianggo so palia, ndang sundat uhum ala baenon na so sadia. Ala ni ari raja nami, tung so sadia pe annon na pinasahat nami, dohonon nami ma, sititik ma sian pagolanggolang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata nami tu hamuna raja nami. sahatna di tongatonga ni punguanta, di parsaoranta ulaon las ni roha di bagasan partingkian on. Di hamuna saluhutna amangborunami, keluarga besar Sinurat Silahisabungan. Las do rohanami amangboru, hubereng hami sada ni rohamuna i. Di na mardos ni roha hamuna di ulaon ni amangborunami, i ma di pesta adat manjalo dohot manggarar adat sian amangborunami keluarga Sinurat boru Tambunan. Dibahen i amangboru, di las ni rohami, tangiangnami ma tu Debata, ro hami hulahulamuna pasahathon ulos herbang. I ma dalannami mangido tangiang, asa dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhut pardalanan ni ngolumuna, dipasupasu Tuhanta parrumatanggaon nang peranakhon nang saluhut na niula tanganmuna, Tuhanta na mamasumasu. Asa amangboru, pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on, asa ganjang ma umurmuna, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Asa anggia ma dipasupasu Tuhanta saluhutna na niula tanganmuna, dohonon nami ma songon na situatua i, tumbur ni bangka ma tumbur ni hotang. Tu dia pe hamu saluhutna amangborunami mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Sahat-sahat solu sahat tu bontean, sahat ma i tu Tigaras, tongtong di ronda ni bulan. Pasahatonnami ma ulos herbang, ulos na ganjang on, tangiangnami ma tu Debata, asa tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusiknami, naeng pasahatonnami ma ulos herbang on tu saluhutna amangborunami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Tauduti ma muse amangboru. Aturhon amangboru ma, unang jontor mulak hita sian hundulanta. Debata na marorot hita sahat ro di partingkian on, di las ni rohanta, di na mangalugahon ianakhonta tu bagas jorona i. Sahat ma tutu las ni roha i nuaeng di potang ni ari na lambok on. Martinangi ma Jahowa di pangidoanta, anggiat rumah tangga na hasea anak dohot borunta i. Ala ni i sian hami hulahulamuna Simorangkir, naeng pasahatonnami ma ulos di tongatonganta, di tongatongamuna, dalannami laho pasahathon pasupasu. Holan na pasahathon do hami, ai anggo Tuhanta do na pasauthon i saluhutna. Ala ni i, ampehononnami ma ulos on tu hamu, sahat ma pasupasu, sahat ma parhorason di hita saluhutna. Ala ni i pandenami, naeng pasahathon ulos ma hami tu pamoruon ni pamoruonnami, amangborunami. Denggan ma baen hamu musik na hombar tusi. Ia, tauduti ma muse amangboru. Borunami, dison ro do hami hulahulamuna marga Simorangkir, laho pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu mardongan tangiangnami tu Tuhanta pardenggan ni basa i. Asa sai lehon Tuhanta ma di amangborunami ganjang ni umur jala tung torop ma pinompar ni amangborunami tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa songon hata ni natuatua na mandokkon. Adong sada nai. Dia do. Muse. Boha do muse, na hurang dope. Ulosna sada nai, na hurang sada nai. Adong, adong. Hamu. Oke, lanjut. Asa songon hata ni natuatua ma dohononnami. Urat ni nangka ma tu urat ni hotang, tung tu dia pe amangborunami mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Hau galagala ma panjangkitan ni si Zakeus, manang tu dia pe mangalangka amangborunami, sai tongtong ma diramoti Tuhanta Tuhan Jesus. Muse! Emma tutu. Di amangudanami, dison ma, ala ro dongan sakarejo. Ia. Dusur hamu ma. Uduti hamu ma. Hatahon hamu ma saotik tutu. Salam ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu laenami Sinurat, keluarga besar Sinurat. Dison ro do hami sian donganmuna saulaon sian PT McDermott. Siala na ro gokhon dohot joujoumuna, gokhon di na sipaima on joujou sialusan. Alani do tutu lae haroronami tuson, i ma na mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Jala nangkin songon didokkon protokol, pola godang baen na dokkon hata, alana godang nga dope acaramuna, ba hami pasingkat hami ma. Ba sai anggiat ma tutu anakta on gabe anak na hasea jala takut akan Tuhan ya, Bang, ya. Semoga cepat dapat momongan, biar Bapak nanti dapat cucu. Mudah-mudahan. Dan tu hamu pe halak laenami Sinurat dohot keluarga, dohot halak ito, sai ganjang ma umurmuna, i ma laho paihuthon angka pinomparmuna on. Jala molo tung pe songon haroronami lae, ndang ala toisnami, alai alana kebetulan na urgent do angka parkarejoanta. Songon hami kebetulan hami sian aha do hami, sian Helideck. Jadi halak hami sian Helideck olo dua halak do. Godang nai ma naeng dohot, alai alana barang na urgent, ba ma hita. Dohot sian Tenet. Jadi on ma hami sude na ro mewakili sian McDermott, molo tung pe adong panangsadia annon na dipasahat hami, ba sai las ma rohamuna manjalo. Godang i na sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Otik so sadia pe na pasahat hami tu hamu laengku dohot itongku, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Boti ma. Mangarade ma parsinabung, protokol, dohot pengurus, goraon, pengurus aha do? Hatop. Parsinabung, protokol, dohot pengurus siualu turpuk. Na manjalo ulos na mangihut, pengurus DPC PRS UT. Pengurus Kota Batam. Pengurus Partangiangan Sinurat se-Kota Batam. Pengurus Sektor Kapling Baru. Parsinabung, protokol, Pansena Nadadap. Pak Ruhut Sinurat boru Manurung. Asa ro ma hamu tuson. Sektor Kapling Baru, mauliate. Di las ni rohanta, sude ala ni denggan basana do i di hita na marhula boru. Songon i ma nang di hamuna saluhutna amangborunami. Mulai sian pengurus, protokol, lumobi nang di parsinabung. I ma na gabe raja parsaut sian hamuna raja ni pamoruonnami Sinurat Silahisabungan. Tangkas do tutu hubereng hami sian hami hulahulamuna, denggan do hamu masitungkoltungkolan, denggan masiaminaminan, denggan do hubereng amangboru, ditumpahi hamu, didongani hamu, diurupi hamu amangborunami hasuhuton bolon di ulaonta sadari on. Alani tangiangnami ma tu Debata, songon na didok ni situatua i ma dohononnami tutu, asa bona naeng puli ma di atas dolok Sitapongan, martamba ma di hamu saluhutna amangborunami angka na uli. Ala denggan do hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu saluhutna amangborunami mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Pasahatonnami ma tutu ulos na ganjang sitorop rambu on, dalannami ma mangido tangiang tu Debata. Asa sahat ma hamu saluhutna amangborunami tu panggabean. Sahat ma hamu tu parhorasan. Parmusiknami. Emma tutu. Naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on tu saluhutna amangborunami na manghobasi di tongatonga ni punguan ni amangborunami Sinurat Silahisabungan, lumobi di ulaon sadari on. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Uduti hamu muse amangboru. Amangborunami, namborunami, ndang tarida. Oh, tarida do ate, tarida do bagak na ganteng. Ya, mauliate ma di Tuhan, na tongtong hita sahat di tingki on marlas ni roha. Ya, di donganku sude pengurus, tu jolo ma hita. Ketua-ketua sektor, tu jolo ma hita, tu jolo. Sada hata ma hita. I do, nga ison be. Ya, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. On ma hami amangboru dohot namboru, sian tonga-tonga ni punguanta Paboras na adong se-Kota Batam. Tarlumobi ma hita na adong di sektor Kapling Lama Kapling Baru on. Las roham, las rohanami. I ma tutu naung taudurhon berenami dohot borunami tu bagas na manjalo pamasumasuon sian joro ni Tuhan i marhite naposona. Di las ni rohanami dohonon ma tutu, asa dohonon ma tu hamu na dua amangborunami dohot namborunami, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na mardongan. I ma anggo sidohononnami tu halak amangboru namboru. Asa balintang ma pagabe tu mualhon sitadoan. Arimuna ma amangborunami marga Sinurat, ala tongtong hubege parorot hami hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Nang songon i ma di berenami, bere hasian. Di berenami si Martin Sinurat dohot borunami. Ya, di hari yang berbahagia ini, inilah, on ma tulangmu, bapam, na ro sian tonga-tonga ni punguannami si Raja Siburian, Paboras na adong se-Kota Batam on. Di las ni rohami, tong dohot hami marlas ni roha. Nang songon i sidohononnami tu hamu, di berenami dohot borunami, tiop ma i hata ni Debata na dipasahat naposona i, i ma gabe bohal di parngoluanmuna ate. Mangihut ma singkoru. Sai tibu ma hamu mangabing anak, jala tibu ma mangompa boru. I ma anggo tangiangnami. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapot parsarian. Nang songon i dison huboan hami ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pintapintanami ma tong tu Amanta na matua, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeonnami tu joloan on. Jala hapal ma panjampalan dapotonmuna tu joloan on, jala torop ma angka pinomparmuna. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Dung hupasahat hami ulos na ganjang, ulos na torop sian tonga-tonga ni punguanta Paboras na Kota Batam. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami sian tonga-tonga ni punguannami Paboras, pasahat hami ma tu abangnami Toga Simatupang. Di ari na uli, di ari na denggan on, di na marlas ni roha hita. Toho ma tutu di ari na salpu, laengku nang ibotongku, di na ro gokhon dohot joujoumuna tu tonga-tonga ni punguanta Toga Simatupang. Las rohamu ibotongku, umlasan do rohanami. Tangkas ma tutu di manogot ni ari nunga taboan berenami dohot borunami tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pamasumasuon marhite-hite naposona. Jadi dohononnami tongku, selamat berbahagia ma tu berenami. Na taon i pamuli boru hita, saonari pangoli anak, las rohangku itongku. Jadi asa songon hata ni na matua dohononnami, andor hatumpang togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma laengku nang ibotongku, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi buat bere kami sama boru ya. Inilah kami punguan Toga Simatupang. Doa kami kepada Tuhan, semoga rumah tangga kalian ke depannya rumah tangga yang berbahagia. Lugahon hamu ma rumah tanggamuna, soluhon hamu ma solumuna, sada ma hamu songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Emma tutu. Ingat apa yang disampaikan Bapak Pendeta. Bukan lagi kalian dua, tapi melainkan sudah menjadi satu. Sada ma hamu mangalugahon rumah tanggamu tu joloan ni ari. Jadi asa songon hata ni na matua dohononnami, asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi dison itongku, adong do diboan hami songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguanta. On ma dalan ni punguanta mamboan di bagasan tangiang. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos torop rambu. Ganjang ma tutu di berenami on barita gabe, barita horas begeonnami tu ari na mangihut. Hapal ma jalo ni nasida pasupasu sian Amanta na martua Debata. Torop rambuna, sitorop pinompar ma maranak marboru di ari marsogot. Jadi asa songon hata ni na matua dohononnami, asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma annon ulos sian tonga-tonga ni punguanta. On ma dalan ni punguanta mamboan di bagasan tangiang. Sahat ma berenami tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Jadi molo tung pe songon i hatanami, hupasahat hami ma tu sitapuk bulung-bulung hasuhuton bolon. Mauliate. Paridian. Manang tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Jadi songon i ma abang dohot ka, adong do dipatupa hami songon parbue ni tangan nami marhite tumpak. Otak so sadia pe uli las ma roha ni abang. Adong hata ni na matua na mandok, pudun do na gabe palia, sera-sera do gabe pinasa. Otik so sadia na boi dipatupa hami, Amanta Debata ma mangoi pasu-pasuna. Mauliate ma. Hata na denggan tu keluarga besar ni raja ni amangboru nami Sinurat Silahisabungan. Parjolo ma sian hami suhut bolon pasahathon hata hamauliateon nami tu punguanta Toga Simatupang na adong di Batam, suang songon i tu punguan Paboras na adong di Batam on, ala hubereng hami do di angka harentaonta dohot di angka denggan basanta na mangalobi gokhon dohot joujou ni ibotonta, boi hita sahat di tingki on rap. Holan hata mauliate do angka bapa angka inong na boi tarpasahat hami sian suhut bolon. Singkat ni angka na uli na denggan i, martangiang do hami tu Debata, sai ditambai Debata ma angka pasupasuna tu angka bapa nami dohot angka inong nami nang saluhut angka bere nami boru nami na adong di Batam on. I ma hata mauliate sian hami bona ni hasuhuton tu hita, punguan Toga Simatupang na adong di Batam, punguan Paboras na adong di Batam on. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Sinurat Silahisabungan. Gabe raja ni hulahula. Tung mansai tangkas do hubereng hami sian na mamuhai ulaon di manogot ni ari, sahat ro di tingki on di na laho manimpuli angka ulaon. Tongtong do di bagasan dame, holong dohot las ni roha hita. Ala ni i raja ni amangboru, dohonon nami ma tu hamu raja ni amangboru nami hata hamauliateon sian hami. Ala dibaen hamu do na satolap gogomuna dohot angka holongmuna mangaradoti ulaon ni laengkon dohot ibotongkon di bagasan sadari on. Ala ni i asa sahat ma hata ni natuatua na mandok, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do raja ni amangboru gabe. Ala nunga tung tangkas hubereng hami hamu sian na mamuhai ulaonta marsipaolooloan di bagasan ulaonta. Suang songon i ma di ho ito nang di laengku. Ndang pola ganjang be dohononku, ala nga tung marliat nangkin hami horong ni hulahula dohot angka saluhutna angka tulangmuna di na pasahat angka hata holong hata pasu tu hamuna. Holan on do na naeng sidohononku tu angka ari naung salpu sahat tu na pangolihon anak di tingki on. Tung boi do hita rap marnatampak dison laengku, ndang ala ni gogo, ndang ala ni angka sinadonganta, ala ni pasupasu ni Debata do i ate lae. Jahowa do na gabe haposanku. Hanya itu dasar orang Kristen untuk membentuk rumah tangga, maka dimampukan menjalani kehidupan itu apapun rintangan yang dihadapi, ya. Harapan tulang, bere, buat ho boru. Di ari sadari on, ari marsejarah ma on di hamu. Alai ari bersejarah laho patuduhon hamu ma, hamu naung manjalo angka pasupasu sian Debata marhite haserepon ni roha di tonga ni pardalananmuna da. Dison hami angka tulangmu. Molo tung pe holan ahu na mangkatahon saonnari dohot angka ompungmu dison dohot angka itom na ro sian bona pasogit. Naung sisada hata do hami. Ala ni i ma, di na naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu. Dalannami do bere mangido martangiang tu Debata. Asa anggiat parhitean di angka ulos na hupasahat hami, asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeonnami angka tu hulahulamuna, tulangmuna tu ari na mangihut marhite parrumatanggaon ni berenami. Jala sai tongtong ma, jala torop pinompar torop ma angka pasupasu las ni roha jaloon ni berengku dohot borungku di tongatonga ni parrumatanggaon tu angka ari na mangihut. Di dalam kasih dan bersama dengan Yesus. Cakep. Asa dohononnami ma do on songon hata ni na matua i. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami angka ulos na ganjang sitorop rambu. Pintanami ma tu Amanta Debata. Asa saluhutna hamu raja ni amangborunami, berenami, nang laenami, ibotonami, nang hami angka hulahulamuna. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan, saluhut ma hita di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Ima tutu. Muna, nang beremuna, nang borumuna di bagasan tingki on, sian nasogot sahat tu botari on rajanami, huida hami hasetiaonmuna ditadingkon hamuna rajanami angka ulaon na ringkot i di tongatonga ni keluarga. Holan manghophop hami raja ni pamoruonmuna, suang songon i ma nang borumuna dohot beremuna. Mardapotdapot pasupasu dipasahat hamuna tu hami. Nang marhite boras pir nunga ditangiangkon raja i, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami tutu raja ni pamoruonmuna. luju-luju ma angka pansalongan di hami. Suang songon i ma raja nami nang di bagasan tingki on, naeng pasahatonmuna ma tutu ulos herbang dalanmuna laho mamasu-masu hami pargellengonmuna, tarlumobi ma di beremuna nang borumuna di bagasan tingki on. Raja nami, dohonon nami mauliate di sude uli basamuna, jala hata ni situa-tua ma do dohonon nami tu hamuna, di saluhut angka hata pasu hata gabe naung pinasahatmuna i, tingko ma inggir-inggir bulungna i rata-rata, hata pasu hata gabe naung pinasahat ni raja i, na pasauthon ma Amanta na martua Debata. Raja nami raja bolon, di sude denggan basamuna ndang tarasap hami. Alai molo tung tangan na surduk pe pasahaton nami tu hamuna di bagasan tingki on, dung diampehon hamuna angka ulos herbang i tu hami dalan nami ma, dalanmuna laho mamasu-masu hami raja nami, raja nami dohonon nami ma, uli las ma roha ni raja i, songon na nidok ni natua-tua raja nami, ndang sangkot pudun anggo so palia, ndang sundat uhum ala baenon so sadia, alani raja nami, otik so sadia na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on dohonon nami ma, sititi ma sihompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpasahat hami songon palashon roha ni raja i, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sidok boti ma hami raja ni hula-hula. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami. Bagot do antong na marhalto, dolok do antong na marrobean. Horas ma hami antong na manjalo, tu gandana ma di hamuna singkap. Ima tutu. Di hamu parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami tu bere nami dohot tu boru nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Ea. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. Jari-jari sampulu. Iya, iya, iya. Marsiganjang-ganjangi. O dongan-dongan. Dison hami marpungu. O dongan-dongan. Jumolo hami marsantabi. O dongan-dongan. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. I do, i do. Mauliate, Mang, mauliate. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. I do, i do. Mardangka ma baringin. O dongan-dongan. Mardangka hariara. O dongan-dongan. Horas tondi mardingin. O dongan-dongan. Mardangka ma juara. O dongan-dongan. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. Erdeng di erdeng sibusu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. Yehe! I do. Tetap konsisten ya. Parrohaon inang baona, unang marsisenggolan. I do. Iya. Ya, yang merah, yang merah. Yang mau joget silakan joget, yang mau goyang silakan goyang. Tamat ma sian sikola, ho borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ayo. Ndang gabe holan barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai, huta ma tu kantor ni, naeng mangkatai ma, alai ndang pe gabe. Hoi Amerika, sipata ma yang ada di, lagi rapat, lagi sibuk. Sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe, huberani on tusi, alai ndang sampami, lagi banyak tamu. Mulak pagi ma au, mulak pagi tralala. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, ala ni sihol do. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, masihol au marnostalgia. Thank you. Adong dope. Kumpul hamu ma tuson. Olo. Tamat ma. Yang mau joget silakan joget, yang mau goyang silakan goyang. Yang penting sopan. Tamat ma sian sikola, ho borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai, hutelepon tu kantormi, naeng mangkatai dohot ho, alai ndang pe gabe. Ho di Amerika. Sipata ma dong ajudanmi, lagi rapat, lagi sibuk. Sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe, huberani on tusi, alai ndang sampami, lagi banyak tamu. Mulak pagi ma au, mulak pagi tralala. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, ala ni sihol do. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, masihol au marnostalgia. Hehehe, i do. Ison dope hami da, ison dope hami. Oke. I do. Bersama Mister Nur. Hei, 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 Zalbi, Zalbi. Hei, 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 Zalbi, Zalbi. Ho do na tumago dongan di tapul ni tuan ni parmitu da. Ayo. Terpilih kau di adat, terpilih kau di adat, marhite adat. Ditutup ni tenggoi, huhut do humate parpamereng adat. Emang mauliate godang pinasuna. Hai di pudi-pudi, hai di pudi-pudi do di sap-sap da. Oh. Amanta i sude do manenggoi, suda denggan hilang di pudi-pudi. Tenggo-tenggo na tinutungan i da. Nunga manghilang di partambul parmitu. Hahaha. Sap, I do. Horas, horas, horas. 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 Oke. Horas tu raja i ma. Jadi, tu olop-olop i.